Maskra i antini, o ki N txiga la, la di porta N ta poi nha maskra. Jel di antini, tudu ken ki konprimenta-m, N ta dizinfeta. Si kre grabadu, kunfiansa gosi na ningen. Bon, pera gomi N txoma Tutuia li pa N sabe aniversariu é ki ora. Alo, bo tardi Tutuia, é mi Joana. Aha, Nan txoma-u pa N sabe aniversáriu é ki óra. Sin, pamodi N sta un bokadinhu atrazadu. Nau, N sa ta spera nha vizinha la pa traze-m kel dos tijéla ki N pristaba el, ki é pa N ba ku el pa ben ku réstu kumida. Modi? Pa N ka skese leba prizenti. Abo kel-li é goi pamodi? Pamodi N ta leba prizenti? Abo si bu kre prizenti, pake ki bu fase festa? Sin, si bu kre algun kusa, bu ka ta fazeba festa, bu ta kunpraba kel kusa ku kel dinheru ku fase festa. Nau! Anhos tudu kusa ki nhos oja stranjerus ta fase, nhos kre kopia. Na di Kabu Verdi kes kusa li ka ten. Si bu ka pode fase festa, ku fase festa, bu a kunpra kusas ku meste ku dinheru di festa. É asin? Hã? Na mi bu fla-m obrigadu pamodi N sa ta bai. Pamodi si N ka bai, kumida ta resta, ta nzeda ku ta poi na lixu. Sin! Inda N sta fase favor. Ok, nton ti ma logu. Tudu kusa nhos, nhos kopia, nhos kre kopia, nhos kre sigi tudu a moda. Ma di nha kumadri ta fla divagar na mundu.